tervist tänases ennustatavalt väga populaarses saates on vastastikku kõik vabariigi parimad ja andekamad naisartistid. No kõik ei ole, aga nüüd need solvu, kes siia täna ei sattunud. Aga sellest pole midagi, sest vähemalt väga palju neid, kellele kindlasti fännid on telekaite kogunenud pöialt hoidma, siin siiski on. Meenutan teile, et seal on Riismed Nexuses, siin täiesti iseseisev Nelelis Vaikso ja siin peaaegu kogu koosseisus Vanilla Ninja! Margus Tappeli eri kollektiivis koostatud segavõistkond siiski praegu juhib ühe punktiga, aga oleme alles saate alguses, nii et karta pole midagi ja kihla võite vedada kodus veel päris saate lõpuni välja, sest kõik võib muutuda ootamatutel hetketel. Nägite, ma arendasin vahepeal oma diktsiooni. Laul number 3, see läheb teile. Alustage arvamist. 5. Hea küll, miks mitte? Number 5 ja sõna on ma. Teeme ühe tundmatu laulu. Tundmatud laulud on alati tere tulnud meie saates. Vahel keset ööd ma tunnen korraga kurvust ja on nukker mu meel. Oota vaid. Mõnel vaiksel ööl ma näen nii lummava tund, kuid siis kui üles ärkan keelab mind hirm. Mõnel vaiksel ööl ma aina igatsen ootan ja sel hetkel äkki haarab mind õud. Mõnel vaiksel ööl mind sünge pimedus lummab nii, et vastu panna puudub mul jõud. Kuulen kauget häält, mis kutsub mind. Kuulen kauget häält, mis kutsub mind. Vabaks saavaid loob. Tegime ära, aga näe, ei olnud tegu üldse õige lauluga kahjuks, aga jätkake. Noh, 2. Number 2 on järgmine number ja sõnaks vaadata. Võrral maa ja metsa teed, päikses tapnast välja vaata, jäädes jookseb kõigest pärs, lähme seisma jääb. Top, top, lahti meed, metsas kuuri ja imeid, jäädes tuppa tule saab, anna käppa ka. Oh, kui tore! Pisiperelegi midagi vaatajate hulgaseks neidki. Meil kasvab juus järel kasv juba, ma ei tea, mitmendat põlgkonda. Tüütu lausa. Läheme edasi. Meil üks number teile. 6. Kas sa seda juba ei võtnud või? Ah, ei võtnud. 6. Ma... See kord läks niipidi. Aga kuidas läheb peaaegu, et talve unes Mihkel Mattiiseni võistkonna? Andrei vast nii. Mis number? Võiks äkki? Palun! Äkki nii 3. 1. Ma olen ainult. Eks, jah. Mööda. Ma tean mööda ka. Ei ka natusid mööda. Mööda ja vaadata. Mööda vaadata. Käime katusid mööda. Lähme kohame pööningute pean. Nad ei tea, mida mõelda. Neid, kes pole iial käinud seal. Mõned tahavad palju ja teised rohkem veel. Nad ei kõnni katusel. Me ei näe teisi kirmutamas. Ma ainult teie perise
tahaks kohe punktiga oleks minu teha, aga ei saa. Formaat ei luba. Reibastu, reibastu. Nii. Ja üks number. Sul hakkas meeldi või? Hakkas meeldi või? Ja üks number. Ei, lennakord. Siis kolm. Siis kolm. Mööda vaadata, aga mustruut mööda vaadata enam. Ja number neli teile vedas, te saate selle endale. Mööda vaadata enam kauem, ma ei... Saa! Saa! Siin ei ole vist palju vaja mõelda. Laulge! Tas algamas uus päev, tas väiksed usunen, kus oled sa, kas magad veel? Aeg kaukest, kui viime täht kuskumas taevast, ma oma pead üldse ei vaevaks, siis sooviksin, et oleksin mu jaoks just praegu siin. Janusena kesed kõrved, jalalallad liiva kõrved, valus mööda vaadata, enam kauem ma ei saa. No, plaks, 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 plaks! Punkt tuli ju! Margus on vist midagi manustame kiire tempot ära. Peem rutt ära. Margus on lihtsalt kiire. Viimane salvestus ja pere ootab. Aga nüüd midagi väga lihtsalt hoopis sulle. Eile, 17. märtsil, oli meil püha Patricku, Iirima kaitsepühaku päev. Ma olen seda küsimust ka varem küsinud, aga ma tahan, et kõik seda meelde jätaksid ja küsinud pärast uuesti. Sel päeval peate te ju kandma rohelisi rõivaid või vähemalt rinnas rohelist ristiku lehte. Vastasel juhul võidakse teiega teha... Mida? Aha, oled küsinud. Ja, loodame, et Margus praegu ei mäleta. Siis saad sina vastata. Kui ta kas mäletab või teab või keegi tema võistkonnast. Kui ei kanna rohelist märki, mis siis võib teid teha? Sinuga, siis võivad kaaskodanikud sinuga ühte asja teha. Aha. Ka siis, kui sa nõus ei ole sellega. No seda kindlasti. Sa võid ka nõus olla muidugi. Kuule, ei, see võib olla läbi globide või? Kas see on teie vastus? Või... Kas see on midagi seoses rohelise värviga? Ei, ma mäletan, et... No, lihtsalt rohelist peab selle päeval kandma. Püha Patricku auks, Iirima kaitsepühaku auks. Aga kui ei kanna, siis võivad kaas kodanikud, kaas iirlased, kes rohelist kannavad, teha teiega üht asja. Sinu kulul juua. Siit need kaks vastust, mis tulid, ei olnud õige. Mihkel, kas mäletad? See mitte ei olnud näpistamine. Õige! Nad võivad teid näpistada! Super! Väga hea! Teadmiste punkt läks siis praegu siia poole. Ja olete juba seis on jõudmas natuke tasavägisemaks. Vaatame, mis saab järgmise lauluga. Mida alustate teie? Kolm. Number kolm. Palun väga, miks mitte, ma pole vastu. Paha. Paha. Tegelikult oli hea number, hea valik, aga sõna... Paha see on. Vahel suvel vihma saajab, vihmeid õues tuba ajab, istu vahid pikki silmi, suvenevaid lombi silmi. Vihm on hea, kuid küll on paha. Kui sa jääb märga maha, loikus töö ei lase teha. Vihm on hea, kuid küll on paha, kui lõppeda taida. Vihmist liiga kaua sa jääb meie plaanid nurja aja. Kõik!
kui keegi seda laulu ei teadnud, näiteks mina, siis need inimesed loevad siit seda informatsiooni, et just selle lauluga algaski Lenna rahvusvaheline karjäär aastal 1992, kui ta võitis Põhjamaade laste lauluvõistluse Soome linnas Salos. Väga tubli. Takkajärgi, väga tubli. Aga küsimus teile, kui pikk, kui kaua on kestnud järjestikune katkematu vihmasadu? Aga miks ei võiks seda kuu aega või küll seda? Mis probleem see on? Või on see probleem? See on ikkagi probleem. Kellelegi kindlasti on põllumehele näiteks või? Päevitajatele ja... Ja kui on põllumehe probleem, on kohe ka meil probleem. Automaatselt? Automaatselt. Aga kui on Alaska põllumehe probleem, siis meil on ükskõik. Ütleme kuu, mis seda ikka? No sinna ka 100 päevade arvu tõenäoliselt ikka saada. Jaa. Ütame niimoodi. Tore oleks, jaa. Ta läks kuskil sinna 20 päeva kandis oli minu arust. 24. Teie vastuseks jääb 24 kandis. Näed, mis tegi Margus. Ta on siuke raamat nagu 100 aastat üksildust. Seal sadas 6 aastat. See on raamat. See on raamat. Aga elus ma pakuks vähemalt 1,5 aastat. 6 kuud. No nüüd ka natukene hindad üle. No ütleme 4. Isegi veel, no aga mis... Aida. Isegi suur veeuputus, kui ma ei eksi, kestis ainult 4 kuud, ehk siis novembrist märtsini. Praktiliselt loogil... Siis on hakkuma 2 kuud. No aitab nüüd sellest küll. Las ma jätan selle punkti praegu andmata, sest et 53. aastal Ketchikanis Alaskas sadas 101 päeva järjest, mis teeb siis sisuliselt 3. Alguses oli, ma võtta, 3 kuud. 101 kohutavad päeva, millal vihmi ei katkinud. Poleks nii küsim, kus ta oli? Jaa, sest siis kohe võtsin ära. On kohti, kus sajab kogu aeg. Näiteks Lõuna-Ameerikas kuskil kosked. Vihmametsas. See ongi vihmametsas, seal kogu aeg sajabki. No koske me ei pea nagu vihmaks samas, eks ole. Ja seal all ei ole asustust ka tavaliselt. Tõuseb üles jälle. Nüüd sai targutatud natukene jälle siin ja et nüüd suu kinni jääks, võtame ette paperid ja hakkame hoopis kirjutama. Kavas on nimelt Bändi Voor. Ja ma ei julge mõeldagi, millised lood täna Urmas Latikas on ühise nimetajalla mahutanud. Seda nimetajat kuuleme kohe tema suust. Kui nende lugude osad vahetusse läheksid, ei juhtu mitte midagi sellest. Viimane naerab paremini. Bändi Voor. Aplausid, roosid ja nüüd jääb üle meil ajus hakkada mõtlema, mis lood need olid. Mina sain näiteks 4 lugu. Nägite, midagi juhtunud? Midagi juhtunud, jah. Ma arvan, et siin 4 lugu. Miks ma nii palju sain? Ja kuna Margusel on vastused valmis, Mihkel, ootame sinult sama. Ei pea tõusma. See viimane ei tule meelde kahjuks, jah? Ei tule meelde kahjuks, selge. Ja Margus, sinu vastused samuti paperile. Käekirja, ootav. Saime siia sellised lood. Ricky et Poveri. Oli siuke bänd. Muidugi oli selle, ma sain sealt kätte. Mis otse kui vaheldus looga Club Kung Fu. Kung Fu, nagu nõige öelda. Täpselt. No see on teil kirjas ka ju. Ei ole. Ei, ma juba vaatan kolmandat. Ma vaatan kolmandat, ma olen ees. Ja Abrakadabra on kolmandana pandud kirja. Absoluutselt õige. See oli siis meie Bändi Voor. 3 täispunkti Margusele, 2 punkti teile ja reklamipaus teile.